Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Mehˍ mehˍ lehˬ ve g'a caˇ k'o, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mehˍ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mehˍ. Mehˍ mehˍ lehˬ ve g'a caˇ k'o, choˬ pawˆ kaꞈ tcuhˉ ka feu laˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, choˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ. Nawˬ hui loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve taˇ leuˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, choˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ mvuhˇ cha tsuhˇ a laˇ. Laiˉ g'a k'o, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ ceˇ, a lo tsuhˇ jaˇ mehˍ ceˇ, maˬ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ. Mvuhˇ cha tsuhˇ haw jaˇ mehˍ le ceˇ maˬ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Oˇ kaˇ daꞈ jaˇ law. Heh kaꞈ heh jaˇ law. Kaˇ maˇ kaˇ ve chehˇ nyi chehˇ ve. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ bon te leh le teˇ te te bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyi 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 le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, sehꞈ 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 le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o, awˬ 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 le. Bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, chaw paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Sa taˇ laiˉ law yuˬ ve laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e naˉ, te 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 le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyi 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 le. Bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ ma naˍ tehˉ ca diˬ k'oˆ leh caˇ peuˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, vaꞈ shaˍ caˇ ve mehˍ ceˇ, caˇ mehˍ jaˇ heˆ neˬ. Awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ, te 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 fuiˍ taˍ laˇ law. ไซไตไต kaꞈ สวัสดีครับ ceˇ, สวัสดีค่ะ Caˇ heh haˉ raˬ kaꞈ le, hi ceˇ, น้องนิด kaꞈ le, hi, naˍ tehˉ ca diˬ kaꞈ le, suhˉ ve mawˬ neˉ suhˍ ve ehˉ กดไลค์ nyi ma suhˍ le, Saˍraˆ kaꞈ te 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 leh nyi ma suhˍ ha ehˉ fuiˍ taˍ la ve awˬ bon jaˇ. YouTube hpawˇ teˇ ha leh k'awˇ chi hkawꞈ g'aˇ loꞈ la ve chaw, laꞈ nawˉ peuˬ nyiˉ taˆ laˇ ve awˬ nyiˇ chi shehˆ g'aˇ law. Awˬ bon te leh le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ taˆ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ le teˇ hk'e nyiˉ hpehˇ a laˇ le chi ve lehˬ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ g'a ga nyiˉ taˆ a laˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le page maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ kaꞈ กดติดตาม le a ciˉ g'a ga te laˇ mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ le nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn le chi teˇ hkui hk'e te leh, Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui hkawꞈ ha hkawꞈ chi teˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ ha ehˉ, kaꞈ tuˉ awˬ ha, suhˉ ve awˬ ha, mawˬ neˉ suhˍ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na suhˉ bon kaꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, chi teˇ ceuˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ le, kaˇ daꞈ ceh daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ha ha ha, te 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 ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ piˇ laˇ mehˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Oˇ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˇ awˬ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na miˇ ca tehꞈ kaꞈ le, kaˇ daꞈ ceh daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, ha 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 ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ yanˇ chaw ngaˬ hui htaꞈ maˇ law law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve lehˬ, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh le teˇ g'aˇ teˇ ไลค์, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ไลค์ le, shehˆ g'aˇ shehˆ ไลค์, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ 28 nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ laˇ leh teˇ geh กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, le oˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˆ naˍ ve migraine hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ meuˬ kaˇ bvuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaw paˇ awˬ naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Cawꞈ naˍ le, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve cawꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, chaw paˇ awˬ naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, bawˆ sehˉ tuˬ ve hawˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ le heuˆ gaˇ ve law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e le, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, a lo le taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ le haw tsuhˆ jaˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haw tsuhˆ haw moꞈ ve awˬ shaˉ htaꞈ le hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui awˬ to chehˇ g'a tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ mehˍ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ k'ai tuˬ ve, shawˉ pawˍ le shawˉ pawˍ law k'o ha pa kaꞈ peu eˬ ve mehˍ. 2 ha pa February ha pa kaꞈ peu eˬ ve law le shawˉ awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 2 ha pa February ha pa 29 nyi cawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ law k'o ha pa peu eˬ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ awˬ chi awˬ le haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e ma ma taˆ gaˬ tuˬ le k'oˆ k'o le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 47 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ shawˉ awˬ lawn k'o haw ve awˬ shaˉ naˉ, poˬ hto poˬ hto le kawˆ jaˇ. 40 cehˬ taˆ laˇ kaꞈ haw jaˇ awˬ mehˍ le chehˇ maˇ g'a la ve yoˬ. 47 gaˬ laˇ k'o lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ-oˬ ve mehˍ le haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ chehˇ haꞈ leh awˬ to kaꞈ suhˍ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw le 28 nyi leh 29 nyi chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le 47 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˉ le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti a ciˉ cehˬ ca cawˬ law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi shehˆ ha pa March ha pa hk'a gaˬ Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 10% hk'e cawˬ law. Haw ve awˬ shaˉ law k'o le 34 taˍ leh 39 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ hk'e k'awꞈ te leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh 3 nyi, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve kaꞈ le 10% taˍ leh 20% ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ tawn awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ cawˬ law le. Hk'e te a leh ha pa suhˉ hpawˇ law k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ te leh Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ law 20% taˍ leh 40% ceˇ le. Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ le 10% taˍ leh 20% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ กรุงเทพ hpawˇ haw jaˇ law mehˍ le haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ taˍ ve naˉ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. Hk'aˬ hk'e taw taˆ tuˬ naˍ tuˉ k'o le hk'a peu-eˬ kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw tehˆ g'a ve k'oˆ ve naˉ le hpehꞈ la tuˬ ve le awˬ heˆ teˇ hpaˍ tehˆ teh taˍ ve naˉ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chaw haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ awˬ กรุงเทพ บางนา teˇ tawn hpawˇ 47 องศา hpaˆ hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve lehˬ le 11 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha k'awꞈ leh kanˉ g'a te ve law k'o le g'a jeh g'a jeh lehˬ le uˉ tcuhˍ pehˆ maˇ k'oˆ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ laꞈ teˇ zuhˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ le mvuhˇ cha awˬ shaˍ hk'e taw taw taˇ k'awꞈ heuˆ tcuh. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve kaꞈ le awˬ shaˍ chi kaꞈ meh ve law mehˍ. Le aˬ miˍ tsuhˆ a ve hk'e le k'ai ve le haw kaꞈ haw naˬ jaˇ le aˬ miˍ tsuhˆ a ve hk'e le k'ai ve mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kehˬ lehˬ ve maˇ chaw maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ le chi teˇ cawˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw kawˆ caꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ meh hk'e taw taw haw tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o miˬ guiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇ miˬ teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haw jaˇ k'ai tuˬ ve hk'e te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ a k'oˆ ve naˉ le gaˬ la tuˬ ve suhˍ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ haw ve awˬ shaˉ lehˬ 35 องศา hk'a gaˬ taˆ e tuˬ ceˇ awˬ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ k'o naˉ le 35 องศา awˬ hk'oˆ naˉ haw ve mehˍ le saˍ leuˉ leh kaꞈ 40 hpaˆ gaˬ laˇ k'o lehˬ haw tsuhˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ leh le hk'aˬ hk'e te leh haw jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo neˉ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ saˍ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh piˍ pa g'a tuˬ awˬ pon naˉ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo shi hpfuhˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ ma shi le shi awˬ hpfuhˇ taˆ ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, po htoˇ le shi caˇ shi laꞈ piˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ haw caˇ ve law k'o awˬ mehꞈ g'a ve naˉ, shi taˇ kaꞈ te k'o awˬ mehꞈ g'a ve le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ a ma te le k'oˆ k'o shi hpfuhˇ taˆ ve le Aˍmeˍriˆkaˍ ve เงินดอลลาร์ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve mehˍ 35 baꞈ hpaˆ law chi teˇ ceuˬ le เงินดอลลาร์ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ hpu yaˇ laˇ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ hpu เงินดอลลาร์ pa k'o g'a maˇ ve le chi teˇ ceuˬ 35 baꞈ hpaˆ g'a law mehˍ เงินดอลลาร์ kaꞈ. Hk'e k'o shi hpfuhˇ nyi a nyi shaˍ le chi awˬ yaꞈ nyi ve awˬ hpfuhˇ yoˬ le. Shi caˇ shi laꞈ piˍ teˇ tawˆ ve law k'o teˇ baꞈ ve aꞈ le teˇ baꞈ ve aꞈ naˉ hawˉ tawˆ e ve ceˇ mehˍ le chaw le. 36,600 baꞈ ceˇ. Oˬ, shi hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 36,600 baꞈ ceˇ. Teˇ baꞈ ve aꞈ naˉ shi caˇ le shi caˇ shi laꞈ piˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ le. Oˇ htaˇ law k'o ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ law k'o le shi caˇ teˇ baꞈ ve chaw hkawꞈ hiˉ suhˍ hiˉ e k'oˆ ma le. Ngaˬ hui oˇ htaˇ vuiˬ ve daˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ baꞈ ve aꞈ 30,000 hpaˆ law mehˍ. 36,000 hkawꞈ ha baꞈ ceˇ hawˉ tawˆ e ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui shiˍ caˆ ca k'awꞈ hawˉ piˇ ve law k'o naˉ le, suhˍ saiˍ k'awꞈ haꞈ vuiˬ ve law k'o, 34500 ceˇ, teˇ ha hk'e peu daꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, shiˍ caˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui shiˍ hpawˇ taˇ kaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ mehꞈ hk'a cawˇ ve mehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve เงิน dollar hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve le, 35 baꞈ hpaˆ g'a law mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ ve เงิน dollar hpfuhˇ kaꞈ g'a daꞈ jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ เงิน dollar cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, haˆ pa teh k'o hk'a cawˇ g'a maˇ ve awˬ lawn k'o, neˉ hui Htaiˇ hpu teˇ baꞈ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve USA dollar naˉ, 35 baꞈ hpaˆ g'a ve law mehˍ. G'a daꞈ ve yoˬ le. A lo, ngaˬ hui Htaiˇ chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ ve law k'o, heh tehꞈ a mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ a ma te le k'o, nawˬ ve teˇ baꞈ, shu ve teˇ baꞈ le nawˬ 35 baꞈ hpaˆ g'a vuiˬ k'o, a le, heh tehꞈ a mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve เงิน dollar hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve law le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ เงิน dollar ceh tiˉ taˆ ve maˇ heˆ, shiˍ hpfuhˇ tiˉ taˆ ve maˇ heˆ. Suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lawˬ k'o, naˍ manˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, pa htoˇ pa htoˇ, a ma a ma kaꞈ taˆ taˆ le. A ma, a ma taˆ kaꞈ taˆ k'ai piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ teˇ yaꞈ chaw taˆ laˇ k'o, teˇ ceuˬ le le hpawˇ heuˆ la ve k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, naˍ manˇ g'a keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ le awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า mawꞈ htawꞈ maˇ k'oˆ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o, naˍ manˇ maˇ g'a keu naˉ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า kaˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า mawꞈ htawꞈ law k'o le, naˍ manˇ maˇ g'a keu. Hk'e k'o, chaw laiˉ g'aˇ chi teˇ hkui kaˇ pa ve mehˍ le, mawꞈ htawꞈ pa ve. A ma te le k'oˆ k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw hkanˍ maˇ g'a ve naˉ. A lo ngaˬ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a la yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ha pa ve awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ suhˍ sheˍ naˍ manˇ le, kaˇ naˍ manˇ keu ve ceh tiˉ kaꞈ, a laˬ hk'e 3000 hk'e gaˬ la yoˬ k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 2000 hpaˆ hk'e le gaˬ ve mehˍ le, teˇ ha pa ve 2600 2700 hk'e g'a keu ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, kanˉ ga caˇ ve ha pa hpfuhˇ teˇ meunˍ hpaˆ e ve naˍ manˇ 2000 hpaˆ keu a k'o, k'awꞈ caˇ k'o, yaˇ k'awꞈ caˇ k'o, jeˬ kaꞈ k'awꞈ shehˍ a k'o, maˇ leuˉ-oˬ mehˍ le, maˇ leuˉ-oˬ mehˍ le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e la yoˬ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ e taˆ teˇ pawˆ yaˇ liˇ cawˇ yehˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ k'o, a loˬ le hk'a caweh hkui mvuh piˍ peu eˬ la yoˬ le. Haw kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, hkui mvuh kaꞈ piˍ peu eˬ la yoˬ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui suhˉ awˬ lawn k'o kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ awˬ ha pa peu eˬ ve naˉ le, 29 nyi 2 ha pa February ha pa le, suhˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ chi suhˉ awˬ lawn k'o le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ moˍ teˇ hpaˍ naˉ teˇ liˆ ve aꞈ awˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Taˆ ve teˇ k'o mawˬ le, yaꞈ ve k'o maˇ k'oˆ mawˬ pu htoˇ. Ca dawˇ maˇ tawˆ le. A lo, kaˇ awˬ suhˉ vuiˬ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Naˍ manˇ nyi nyi ve chaw shaˍ te k'o shaˍ taˆ ve teˇ mawˬ le. Naˍ manˇ kaꞈ teˇ liˆ ve awˇ chi baꞈ g'a k'awꞈ keu yehˇ la yoˬ. Hk'e k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า law k'o, teˇ pawˆ chaˆ ve 300 baꞈ peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ chaˆ k'o 300 kiˉ lo hpaˆ k'ai gaˬ ve ceˇ. Naˍ manˇ teˇ pawˆ keu ve aꞈ le, 1700 1600 le, 300 kiˉ lo teˇ g'uiˇ gaˬ ve hk'a shuˍ e yoˬ le. Hk'e k'o dawˇ a nyi le, hk'aˬ paˇ awˬ tcuhˉ heh jaˇ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ awˬ suhˉ vuiˬ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Chi teˇ hkui naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ le. Naˍ manˇ maˇ yehˇ ve kaˇ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi leh awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na nyi leh le, hk'aˬ paˇ awˬ a ciˉ hpu ve htaꞈ le chi nyi tehˆ nyi leh veuꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˍ manˇ nyi nyi k'o taˆ ve hpawˇ teˇ mawˬ le, aˬ laˬ hk'e awˇ chi baꞈ kaꞈ k'awꞈ gaˬ e la yoˬ. Hk'e k'o suhˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ le, naˍ manˇ teˇ liˆ ve awˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ peuˬ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca keu aˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ hk'e le sa taˇ tawˆ la ve naˉ, suhˉ awˬ k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ k'oˆ k'o, naˍ manˇ keu kuiˬ saiˍ kaꞈ naˍ manˇ peuˬ e vaiˇ jaˇ mehˍ. Suhˉ awˬ hawˉ k'o yawˇ hui awˬ mehꞈ tcuhˉ g'a maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, taˇ kaꞈ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˍ manˇ cawˬ leh maˇ cawˬ k'oˆ ve ปั๊มน้ำมัน teˇ hpaˍ chi hk'e te ve law k'o le, กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ le yawˇ hui htaꞈ a yiˇ te hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o suhˉ pawˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ อำเภอเมือง le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ naˉ le awˇ chi sa taˇ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85 le, shehˆ chi hkawꞈ baꞈ suhˍ chi k'awˇ sa taˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ. Naˍ manˇ E20 le, แก๊สโซฮอล์ E20, shehˆ chi suhˍ baꞈ awˇ sa taˇ. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 95, shehˆ chi k'awˇ baꞈ teˇ chi ngaˇ sa taˇ, awˇ chi baꞈ gaˬ yoˬ ceˇ, gaˬ yoˬ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 91 le, shehˆ chi suhˍ baꞈ shehˆ chi hiˉ sa taˇ. Naˍ manˇ nyi nyi ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ liˆ ve awˇ chi baꞈ ve aꞈ le, awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ-oˬ mehˍ, shaˍ te k'o sha. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ diesel tuˉ k'o, maˇ taˆ maˇ yaꞈ law le, shehˆ chi baꞈ hkawꞈ chi awˇ sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ chi kaꞈ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ leh a ciˉ pui daꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ma kaꞈ meh haw shawˉ hpawˇ k'o chi aꞈ kehˉ le a ciˉ hk'aꞈ ve aꞈ ma te le k'o k'o, meh haw shawˉ hpawˇ chi geh taˆ geh yaꞈ naˉ leh yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te leh vuiˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, naˍ manˇ g'awˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pawˆ a laˇ k'o le, meh haw shawˉ hpawˇ hk'e k'o, naˍ manˇ lehˬ ceˇ maiˍ awˬ kehˉ hk'aꞈ ve mehˍ. K'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ meh haw shawˉ hpawˇ ca guˇ e dawˇ k'o, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ manˇ hk'a biˇ kuiˬ k'ehꞈ le. Meh haw shawˉ k'o naˍ manˇ a ciˉ hk'aꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, k'o shawˉ law k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ le, naˍ manˇ pui laˇ hpawˇ chehˇ k'o haˆ ca keu aˉ mehˍ. Lehˬ le chi teˇ hkui sa taˇ le awˬ shaˉ g'a kaˇ ve naˉ, awˬ tehˬ naˍ manˇ tehˬ naˍ tuˉ k'o k'oˆ cheˆ maˇ g'a sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi leh chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ g'a kaˇ ve naˉ, naˍ manˇ diesel chi awˬ le รัฐบาล teˇ liˆ ve aꞈ nyiˇ baꞈ kaˍ laˇ ve law mehˍ. Le maˇ taˆ maˇ yaꞈ ve teˇ liˆ ve aꞈ shehˆ chi baꞈ hkawꞈ chi awˇ sa taˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˇ e kaˍ laˇ g'aˇ k'ai tuˬ naˍ manˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ diesel kaꞈ g'a k'awꞈ taˆ laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˇ baꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le, awˬ lawn k'o nyiˇ baꞈ kaˍ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a kaˍ laˇ sheˍ aꞈ ma te le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a yehˇ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ, g'a ve hpawˇ aꞈ kehˉ le yehˇ ve hpawˇ maˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le hpu haꞈ shaˉ ve hpawˇ, hpu le g'a ve hpawˇ leh yehˇ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a te shawˍ yehˇ cawˇ ve, jeˬ cha ve law k'o jeˬ hk'aˬ hk'e te shehˍ cawˇ ve le, awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le yaꞈ nyi yawˇ hui maˍ laˇ ve chaw hpu chi kaꞈ g'a g'awˆ tehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui dawˇ k'o, chi beuꞈ yaˇ chaw neˇ hui aꞈ hu laˇ g'a-oˬ hehˉ leh a, hu laˇ g'a-oˬ hehˉ leh a, nawˬ hui dawˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui co-e kaꞈ k'awꞈ shawˍ a nyi k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hu piˇ maˇ g'a mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o yehˬ k'a cawˬ laˇ k'o hpiˆ dawˇ k'ai ve naˉ le, ka vuiˬ tcuh yehˬ vuiˬ chehˇ k'o jeˬ cha, yaˇ liꞈ k'awꞈ hiˉ a laˇ k'o yaˇ liꞈ hiˉ hpfuhˇ k'awꞈ keu k'o ca hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ te k'o, a loˇ tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw maˇ ve loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw k'o chi k'oˆ e le, tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw k'o k'oˍ jaˇ e ve htaꞈ pa taw, haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ taˇ k'oˆ loˬ le. Teˇ ha pa po teˇ ha pa yehˇ lawꞈ maˇ yehˇ lawꞈ ve ceh k'oˆ daꞈ loˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu haꞈ shaˉ hpawˇ ธนาคารแห่งประเทศไทย k'oˆ ve awˬ, ngaˬ hui ca g'a ve 25% awˬ hk'aw lo g'awˆ taiˍ leh haꞈ shaˉ ceˇ k'oˆ laˇ ve teˇ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ maˍ laˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shawˍ leh, 25% g'awˆ tehꞈ k'oˆ k'o le, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ma g'awˆ tehꞈ leh haꞈ shaˉ tuˬ ve taˇ k'oˆ le. Teˇ ha pa po teˇ ha pa laiˉ g'aˇ le hpu haꞈ shaˉ ve hpu yehˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ gu ve htaꞈ pa taw, ha pa suhˉ htaˇ law k'o le, ha pa hpfuhˇ tawˆ geh heˍ htaˇ law k'o naˉ, caˇ daꞈ dawˬ daꞈ ceˇ k'oˆ ma le guˇ kaꞈ guˇ toˇ g'a ve naˉ ha pa suhˉ htaˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ ha pa teˇ hkuˇ hpaˆ peuˬ laˇ leh ha pa peuˬ la hpawˇ gaˬ laˇ k'o, hpu peuˬ sheˍ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o ci miˉ hteˆ le jaˍ paˍ awˬ caˇ ve k'o naˉ, jaˍ paˍ awˬ caˇ ve k'oˆ k'o awˬ meh tcuhˉ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ci miˉ hteˆ caˇ ve k'o seˍ liꞈ yawˇ a naˉ hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve jaˍ paˍ awˬ caˇ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ ci miˉ hteˆ aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ maˇ le ha pa peuˬ la hpawˇ k'o, aˬ ma te le k'oˆ k'o ha pa suhˉ htaˇ le hk'a dehꞈ maˇ shawˍ yehˇ ve htaꞈ pa taw, ha pa maˇ peuˬ heˍ kaꞈ ha pa hpfuhˇ peuˬ ve le. Laiˉ g'aˇ chi hk'e ve pa haˉ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui jeˬ cha ve chaw, neˇ hui ca g'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ heˆ cha cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o le, shehˆ pun ve awˬ hk'aw lo teˇ pun-ehˍ hk'e ceh jeˬ cha cawˇ ve ceˇ. Pa hto, shehˆ pun ve awˬ hk'aw lo teˇ pun-ehˍ cha k'oˆ ve le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ kaꞈ le maˇ vuiˬ k'o maˇ g'a chehˇ a heˆ leh, kaˇ kaꞈ maˇ vuiˬ k'o e maˇ g'a tcuhˇ. Hk'e k'o hpu teˇ diˬ lonˉ yuˬ teh a leh kaˇ vuiˬ tcuhˉ tuˬ yehˬ vuiˬ tcuhˉ tuˬ ve cawˬ laˇ, haꞈ shaˉ g'a ve Maˇ cawˬ. Hk'e k'o, jeˬ cha ve tiˉ tiˉ yoˬ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ awˬ lawn ca henˇ ve naˉ le, ธนาคารแห่งประเทศไทย hpu awˬ lawn maˍ laˇ ve ca henˇ ve chaw, na ve naˉ ngaˬ hui 60 70 g'aˇ mui a ve k'oˆ ma le, awˬ lawn mui na ve naˉ. Hk'e te leh oˇ awˬ hpu haꞈ shaˉ hpawˇ ธนาคารแห่งประเทศไทย yawˇ na ve naˉ le, na laˇ ve tawˇ hkawˇ naˉ hk'e k'oˆ na ve le. A shu teˇ g'aˇ jeˬ maˇ cha ve cawˬ le, laꞈ sheh tsuhˇ a nyi k'oˆ ve k'oˆ ma, teˇ g'aˇ cawˬ law le. Jeˬ maˇ cha ve awˬ leuˉ law k'o, jeˬ cha ve tiˉ tiˉ law mehˍ le. Jeˬ cha ve tiˉ tiˉ law mehˍ. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw le, jeˬ maˇ cha ve le, chaw cawˬ leh k'oˆ ve na ve chaw i jaˇ ve yoˬ le, cawˬ ve chaw lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ sheh taˇ tsuhˇ k'oˆ laˇ ve le, a shu teˇ g'aˇ jeˬ cha ve cawˬ le k'oˆ ve chaw, laꞈ sheh taˇ tsuhˇ k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ, jeˬ cha ve tiˉ tiˉ yoˬ le, cha maˇ maˇ cha maˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, jeˬ cha ve kaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ naˉ le. Ca tsuhˇ veu laˇ leh hpu yehˇ baˬ ve le. Oˇ ve lehˬ maˇ te cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le, jeˬ awˬ diˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ uiˍ k'ai ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ jeˬ cha ve chaw le, daꞈ ve jeˬ cha ve cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, daꞈ ve jeˬ cha ve cawˬ ve ceˇ le, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve jeˬ cha ve cawˬ ve ceˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ cha ve cawˬ ve ceˇ, jeˬ cha ve kaꞈ sehˆ moˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ ve jeˬ cha ve chaw aˬ ma jeˬ le k'oˆ k'o, yehˬ vuiˬ chehˇ ve le, yehˬ vuiˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tcuh ve le, mawꞈ htawꞈ kaˇ vuiˬ tcuhˇ ve chi le, daꞈ ve jeˬ hpehꞈ ve ceˇ le, daꞈ ve jeˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ shaˍ tiꞈ taˍ ve le, shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve jeˬ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hpaˍ chaw le, mawˇ vuiˬ ve le, hkuˇ nyu aˉ poꞈ veuꞈ k'a vuiˬ ve le, htawˇ laˇ shaˍ awˬ suhˉ tawˆ la ve vuiˬ ve, chi teˇ hpaˍ chaw le, shaˍ tiꞈ taˍ leh, shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve jeˬ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ leh, yehˇ ve awˬ hk'aw yehˇ peꞈ awˬ jaˇ ve law k'o, jeˬ awˬ diˬ pui lonˉ le, k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh jeˬ chi teˇ hpaˍ chaw mehꞈ la kuiˬ cawˬ laˇ, mehꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'a mehꞈ la kuiˬ cawˬ laˇ vuiˬ vuiˬ k'o maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ vuiˬ a k'o le, awˬ mehꞈ mehꞈ la kuiˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi vuiˬ shawˉ pawˍ ca hawˇ a nyi le yawˇ e ve le, awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve le. Hk'e k'o jeˬ chi teˇ hpaˍ chaw shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve jeˬ ceˇ mehˍ le, shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ. Hk'e te leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ le, sehˆ moˍ teˇ moˍ aˬ htoꞈ ma jeˬ le k'oˆ k'o le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ lehˬ, maꞈ tehˬ te ve le, chehˇ lonˉ soˇ te ve le, เสี่ยงโชค k'oˆ ve naˉ, huiˉ vuiˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ ceˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o le, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˬ peu-eˬ la ve ceˇ. Chi lehˬ le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ naˉ le, maꞈ tehˬ te ve le, online hpawˇ huˇ liꞈ guiˇ ve naˉ, online hpawˇ ลงทุน ve k'oˆ loˬ naˉ le, chehˇ lonˉ soˇ le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ, sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha te caˇ paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ hpu awˬ chi laˬ awˬ ha laˬ kaꞈ suh ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw le, shu k'awꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw htawnˍ hk'aw g'a mui ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Chi ve liꞈ guiˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, ngaˬ hui kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Sehˆ moˍ teˇ moˍ chaw jaw k'ai g'a ve law k'o, daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ cha ve le, daꞈ ve jeˬ kaꞈ cawˬ ve le, shaˍ tiꞈ taˍ leh yehˇ cawˇ ve jeˬ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ naˉ le, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ jaw k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o jeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ leh meuˇ k'o peu-eˬ ve mehˍ le, peu-eˬ la ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ peu-eˬ la ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ. Puˇ tiꞈ kaꞈ g'uˇ piˍ hk'aw kaꞈ chi ma ma chehˇ law le. Kawˆ jaˇ chaw kaꞈ a mawˬ jaw, awˬ ha kaꞈ ciˉ maˍ laˇ ha. Kawˆ jaˇ le puˇ tiꞈ ceˇ mehˍ le, chi chaw yaˇ g'uˇ piˍ hk'aw yuˬ tawˆ g'a ve puˇ tiꞈ ceˇ k'oˆ ma, g'uiˬ g'a yuˬ caꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha kaꞈ ciˉ maˍ laˇ shaˍ le. Ngaˬ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ k'o awˬ hkawˇ ceh kaˇ law k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ naˉ hk'e k'o awˬ ha kaꞈ nyi a nyi mehˍ le. Yaꞈ shehˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve dawˇ a ve k'oˆ ma hk'a dehꞈ maˇ nyi k'o le. Aˬ ma k'oˆ le, shu yuˬ k'oˆ laˇ, shu yuˬ te caˇ ve, baꞈ uˍ tehˆ hk'e le ve, oˇ hk'e dawˇ a ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ le. Aˬ miˍ suh laˇ ve law le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw, wow. Oˬ, suh le naˍ, suh le naˍ.